mi madre por su enorme capacidad de amar. Y él me contaba cuando cosechaba, cuando sembraba, si el viento venía de levante, que auguraba tormenta, por qué las fuentes cada vez tenían menos agua. Era una especie de Walt Whitman este hombre, sin saber que era un poeta. Y era un hombre que seguramente no sabía leer, seguramente era analfabeto, pero tenía una profunda conexión con el alma de las cosas. Y ese amor a la vida y esa ternura hacia la naturaleza y el cómo trataba a los animales, era un hombre tremendamente respetuoso, era un hombre que nunca le oí hablar mal de nadie. Para mí fue un maestro fundamental y todavía lo tengo muy presente.